Ekya kandi n'okugaruka kubamanyisa ngu banywani bangye timbateganisa kandi timbateganise kandi tinyinemu sitaane y'okwenda kubateganisa nakakye. Nyeteekateekire okuguma naimwe, niinyenda kuguma naimwe nkaguma nimpurikiza ebizibu byanyu kandi mwabingambira nkabisorovinga immediately nka ba wardens oku bagyenzire. tawuni mwena basigare mu bantu kubanza ngo abantu bona bashobore mwena tawuni basigare mu bantu bari twica abantu bona bikirize bakamutara yito kumene yaka kandi kumene. Egi rukundo, egi rukundo, egi rukundo ni nk'eya Yesu ei yaatugiriire. Nyowe niinyoha, nyowe niinyoha, nyowe niinyoha, nyowe niinyoha baasebo na baanyabo, niinyoha. Manya n'ahabw'embabazi za Nyamuhanga ow'omu iguru muteerere Ruhanga akaari. Yebare Mukama, yebare Ruhanga, yebare Omwana w'entaama wa Ruhanga, yebare okutubeeraho naanye okumbeeraho. Eizooba eri nyine amashemererwa maingi munonga ahabwanyu mwena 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 baasebo na baanyabo. Abanyankore nibagira ngu ekishuba kikakyera kare, amazima gaakitangayo. Mbwenu naaniinyenda nimbashaba banywani bangye ndikuza kugamba ebyangye munywani wangye mumurekye agye ata. Nyowe ninza kugamba ahanyima ya omugyenyi wangye ogu. Reka abanze agambeho reero mbwenu kwonka nimumumanya. Kurungi. Tumwine enshonga. Etaraye. Yes. Itwe titukutinga tukutinguruka. Hapana. Siri wakahehe. Ko. Eh, Kakyebezi tumanya ngiturugire nawe nkokureba turi aha. Etauni itwe nitugikunda tukwenda kugirondera abebembezi turikukutana. Ahabw'okuba wagira ngu waronda kubi okatorana otihire otiine nshonga ahabw'enki watorana. Emyaka neeba eri mingi waza kutereeza enshobe egyo. Kandi mbagira ngu sitaane ei orikumanya neesinga maraika. Don't know the new stuff. N'ebyo nyowe tindi tindi by'obutegyeki kwonka ogu ni munywani wangye kandi munywani w'omuntu mukama w'amara ogu ni Kakyebezi waitu. Tiko Kakyebezi waitu oye! Kakyebezi waitu oye! Akiri etaara ahabw'okuba etaara ezi yareetsire nizikyata. Tiko Yes kare reka turekye omugyenyi waitu eriizooba agumizemu. Tiko Wangi? Akapera? Kyeshongoro kiya? Humura ebyo nobikira. Kahi? Kahi? Wangi? You cannot make everybody happy. They forget easily. You can never use this. What a mistake. Yes. Turagumizamu na n'obu turaabe twaherize kusinga nituza kuteera bingi kusinga. Egi ni jaribu tiko. Reka omugyenyi waitu muheereza agumizemu naagamba. Mbwenu ningira ngu enkora birungi egireeta rediyo ogwo obu yaabaire naatandika akaba ari aha rediyo kandi tinagira eitima naaguma nimuhwera omu kuteera ebyeshongoro bye hati nirurangaanwa muteerere omu ngaro. Nimanya ngu eshaaha zagyenda, murekye mbagambireho ebintu bikye ahabw'enki turi aha. Ahabw'enki turi aha? Eky'okubanza n'okubasiima imwe nk'abanyambarira, nyenda kusiima mwena abaija, nyenda kusiima aba bodaboda, sapoota ei mwakora mwetereremu omu ngaro, nyenda kusiima abashuubuzi, Nyenda kusiima buri omwe weena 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 ori hanuya. Nyenda kusiima n'aba ofiisi abamwe nimbareeba kandi mwebare munonga okuhagira. Nyowe ekikyandenga Chairman wa Central Market ku aracwa omu katare, onsiimire abantu b'akatare, engoma zibateera, mwebare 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 munonga. Niinyenda kusiima embaju zoona, division zoona, abaruga Ruharwe, abaruga Kakiika, abaruga Kamukuzi, abaruga Kakoba, abaruga Nyamutanga, abaruga Nyakayojo, mwena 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 mwebare munonga. Nyowe nyowe Kakyebezi Robert, eki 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 mwankorera Tihaine eki ndaabaase kubaheereza, kureka n'okubashabira emigisha erikuruga omu iguru owa Nyamuhanga, kugira ngu omu bi orikukora byona kandi ebi orikuhurira nooyetenga, Mukama ow'omu iguru abikukorere. Ku oraabe noonda sente, azikuhe. Ku oraabe noonda abaana n'abanyabuzaare baawe ngu babe gye, akikukore. Ku oraabe noonda amagara marungi, Mukama akikukorere. Ebyo nibyo ndikubaasa kwendeza. Ekya kandi, n'okugaruka kubamanyisa ngu banywani bangye timbateganisa, kandi timbateganise kandi tinyinemu sitaane y'okwenda kubateganisa n'akakye. Nyeteekateekire okuguma naimwe. Niinyenda kuguma naimwe, nkaguma nimpurikiza ebizibu byanyu, kandi mwabingambira nkabisorovinga immediately nka ba wardens oku bagyenzire. Niinyenda kugaruka kwemerera aha kugira ngu nkwatanise na gavumenti yaitu ya nrm na Purezidenti Museveni ow'ekitiinisa okumekinga Shuwa ngu site yaitu yaguma eine obusingye. Purezidenti natugambira ngu nayenda buri muntu weena okutuura omu ihanga omu busingye. Nikyo orikureebera na bodaboda atagikwataho. Nikyo orikureebera abashuubuzi nabo nabakunda. Nikyo orikureebera purezidenti arikutugambira nambwenu ijo babaire batubeherera. Babaire bagira ngu apaana Kakyebezi takiine bantu. Hati imwe muri ki? Wakigambira naija kukyehakana. Nkabagambira bahika n'aha muheru bangira ngu nyowe ijo banyeta ngu ndigye omu karuuru bampe omurimo. Nayanga nagira ngu ngaaha abandetsire bariho. Hariho bariho bari okwo nibetwara nk'ab'amaani ngu nyowe ndigyemu bagire ou baataho reero nyowe ngu bampe omurimo naayanga. Tindikubaasa, tindikubaasa ahabw'okuba nimbamanya ngu muri aha. Abandeetsire niimwe kandi na hati mukiriho timukafurukire. Ebi ndikwenda Ebi ndikwenda kukora n'ebi tukozire nimubimanya. Akatare ka rwagati tukakombeka. Kakaba karemire nimukamanya. Akatare ako kombekirwe kandi abantu barimu nibakora. Orutindo rwa Katete orwo ti rwa Kakyebezi. Nyowe ninkora za Karivakisi, entindo empango, Karugangama, Katete, Taso, orwo n'orwa minisitule ya Works. Ababaire nibateera enduuru nimubahurira, manya ekishaayi kya Kakyeka, manya kikaba kita, ebyo n'ebishuba ni worokoso. Ekishaayi kya Kakyeka kiri omu maziina aga Mbarara District Local Government. Ekyo tikintu tikyasite n'akakye koona. Enju yaaba etari yaawe tokugiraaramu. Mbwenu abo nibaba nibaronda ebishuba ebitaine mutwe na kibunu. Ababaire nibabeiha abantu aha Ngu esente nigarukayo tuzikozesa kubi nibabeiha. Twerize kutunga omudaari n'abanyamakuru nibakimanya omu Uganda yoona. yoona nitwe tusingireyo okukozesa gye sente kandi batuhaire satifiketi na n'omudaari guri ahaiguru aha. Owakigambira naija kukyehakana. Reeba ebi ndikwenda kugaruka kukora n'okuta amaani munonga omu kuhitsya obuheereza omu bantu. Ahu emihanda etakahikire nka Rukiri nkahakora, ahu ntakakozire omu Ruti n'ahandi nkahatebeekanisa, nkashuuma Kinyaza nkagikora, Bwigara nkagikora, emihanda yoona ningimanya. Niinyenda kugaruka kukora emihanda ya koorasi. Omuhanda ogwa Kiteebere okuruga hariya okuza Katete nituza kuguteera koorasi. Omuhanda ogurikuruga aha Vision Empire okuragara aha rutindo kukaza aha Isingiro nituza kuguteera koorasi. Omuhanda ogwa Ntare nitwenda kugukora kandi egyo emihanda ei ndikuba ninkora nimba nintaho na n'amataara. Omuhanda, nitwenda kukora omuhanda ogurikuruga omu Kisenyi hariya aha Bus Park gukaragara owa Jingo, ogwo nibagweta Bani Road, egyo ni koorasi. Twahandiikire kugira ngu omuhanda ogurikuruga Koranorya okuraba hariya aha buseeri nanka Rwamigina gukaragara Bishop Stuart ahansi, ogwo omuhanda nagwo tugukore koorasi. Twenda kworeka ngu tukozire gye munonga, esente tukazishaaza. Aba World Bank bakaija baabara baashanga tushaagize esente nizo zikozire omuhanda ogurikushuuma hariya Bishop Stuart kandi nigwo gurikukora na Ndahendekire Road nayo nitwija kugyetoorora. Omuhanda gw'Orubiri nagwo twagutebeekaniise kugira ngu twije nagwo twije tugukore. Ogwo gw'ekijungu Rubiri. So niinyenda kubagambira banywani bangye ngu eby'okukora eby'emihanda ngizire nta? Mbiine. Aha by'amagara, buri health centre n'obu twaba turi hariya obu twaraba omu kijungu, abaareeba aha health centre ey'aho mwareeba bariyo nibombekaho. Aho turiyo nituhatebeekanisa ngu abakazi na n'abantu babone obuheereza. Nyakayojo hamwe na Kicwamba ezo twazikozire kandi ziriyo nizihwa. Kakoba turiyo nitugitebeekanisa. Kyarwabuganda egyo tukagikora kandi hati obuheereza bwona buri gye munonga. Emihanda ahu yaabaire etakazaga Kakyebezi akagisharayo. Kuruga Butagasi kuza Kyarwabuganda hakaba hatakarabahoga gureeda. Waarabayo hati ni koorasi. Abarikuruga Nyakayojo okuruga hariya Kashojo nanka egi nanka kuruga omu Makiro kukwata Karambi n'abahurira bakigamba bakigamba egyo nayo ni koorasi. Kuruga Kikanga okushuuma kuza Karengye egyo emihanda twagishazire nakugira ngu eya Kishenyi na Bwigara egyo niyo ndigyo ninza kumariira. Ohuriire? Niinyenda kugaruka kubagambira ebindi. Ahabw'enki abantu barikufa na Kakyebezi? Kakyebezi ebibafa naanye ebimwe tinkabikora oba nibanshara amaraka bagashare. Tindikubaasa kwikiriza obushuma bw'amataka. Nibafa naanye amataka. Kwiha naahika nkashanga site ekaba eine ebyapa mukaaga byonka. Hati twine ebyapa 86 eby'amataka ga site. Byona biri aho. Kandi tukagaruka twagura amataka abiri, twagura eitaka Biharwe naryongyeraho, nagura erindi Nyakayojo hariya ahu aruga omu kikoona, ekazi ibiri. Eryo riri aho n'amataka agu nayongyeire ahari ago agandi. Eitaka eribibire ririya erya ery'ebituuru, hati ku nahikire nagwa aha ndagaano, photocopy, nambwenu omushango hati guri owa Solicitor General, Guri omu kooti batutumire omushaija orikumanya kureeba gye za siginica. Owaatugurize niwe yaagarukire enyima na bataahi be bakaiba endagaano. Mbwenu hati bariyo nibaza kumukyebera emikono tumukwate kandi mubwigiize. Nibafa naanye eby'amataka, nibafa naanye eby'amataka. Central Market egyo bakaba nibenda ngu ngitware batuheerezemu sente. Naayanga. Hariho eitaka rya Kanywa. Bakaba baritaireho ekyapa Kanywa eitwe ei waaba oreeba nituza kuziika emitumbi nibatwirukanza. Eryo eitaka bakaba bariyo nibataho ekyapa. Naaraba enyima naakimanya naagira ngu waanonda kumanya eitaka ryawe gira eki waakoreramu. Ka tube tutaireho emitumbi nka munaana. Ku twagiire kutaho emitumbi egyo, abaabaire bari enyima barikwenda kutwita baatwirukanza. Kwonka naanye naabaraba enyima naataho ekyapa kya Freehold. Nambwenu eitaka ryanyu ririyo. Kyarwabuganda, Kyarwabuganda aha Health Centre bakaba bakitaireho, ekyo twakisharamu kandi n'abaabaire bakitaireho hati nabo bari enyima nibagira ngu Kakyebezi ataahe. Nibenda ntaahi ahabw'okuba nibenda gaapu ey'okurya ebyari. Niinyenda kugaruka kubamanyisa ekindi, ebyo biri aho byakozirwe. Obushuma bw'amataka naaba nkiri aha ninza kugumizamu okunyweza abashuma kandi ninshaba abarikwesimba n'abari enyima abarikuteekateeka okwiba amataka ngu ekyo bakyebwe ahabw'okuba tindikubiikiriza na kakye. Ekyakana, niinyenda kugaruka kugumizamu ninsapotinga manifesto ya nrm na n'owekitiinisa Purezidenti Museveni ahabw'okuba kimwe omuri ebyo n'okurwanisa obworo. Nikyo oreebera ndikugira ngu buri muntu weena ow'ahaiguru nimukunda kwonka na n'ogwo orikutandika omuntu w'ahansi ogwo nawe nimufera. Nikyo ndeebera aba bodaboda ngu mugumeho. Omu bwa kiyosiki ninkimanya kwonka owa kiyosiki nawe naayaho kikumi agurire omwana we amate. Niinyenda kubagambira na n'abamwe abarikuyiiya nk'abatembeyi nakyo ninkimanya ntuura mbakwatiriireho mbakwatiire omugongo kandi n'abahagizi bangye. Niinyenda kubagambira omushaija yaatugambira yaagira ngu sitaane ei orikumanya neekira maraika abu barikukugambira ou otakareeba. Eizooba nibaasa kuba rimwe Kakyebezi araara atari mu ofiisi. Kakyebezi naataaha wenka. Kwonka abarikugyenda bakuratiire Kakyebezi n'enkuyanja. Amataka nibaza kugaiba, abarikwenda kukora etawuni egi ngu nibenda kugikora Randani. Randani tekabaire kuhika aha. Nkaza Randani nashanga hatariyo abarikuguza embaaho ahabw'okuba tibarikuzikorerayo aha. Randani tihariyo ba makanika. Randani tihariyo bodaboda. Randani tihariyo abo abatembeyi. London tihariyo aba, reeba ngugwo omutembeyi. London tibariyo! Hati iwe waaba nooyenda ngu bagikore London, okimanye ngu nooza kutaaha. Niinyenda kuta amaani, niinyenda kuta amaani omu physical planning, okushara emihanda, okuheereza abantu ebyapa byabo bakombeka gye kandi na n'okugaruka kureeba abantu abarikwombeka za keedi. Beitu bwo za keedi ezi nkashanga hariho zingahi? Abahaiguru mbakwatiireho kandi za keedi bazombire. Amahoteri ga Las Vegas gombekirwe Kakyebeza rya. Za petrol stations ezi murikureeba ziri aha. Za Triangle zombekirwe ndya. Independence Park turiyo nitugyezaho kubyara emiti egi niinye ngibwire nyomwabazyo kugira ngu oraaruha omu tawuni aije ahuumuriremu reero ashome eihurire agarukye abeho. Niinyenda kugaruka kuhendera ahabw'okuba ninkimanya naaza kugamba nibareeba. Niinyenda kugaruka kuhendera ndikubashaba ekintu eki. Nimbashaba akaruuru kaanyu. Nimbashaba akaruuru kaanyu ahabw'okuba tukozire kurungi kumwe kandi timbateganiise. Ku orikushoma omu kitabo kya Miika eshuura ya mukaaga, ekitabo kya Miika eshuura ya mukaaga, haza waaruga aha rwakanwa orikuza aha rwakataano, naabuuza agira ati, Imwe bantu bangye mwe, Mbeitu shi mbaisize ki, kandi ndabateganiise na ki? Nka kitariho, mbwenu obu kitariho naanimbashaba ngu tube tukiri kumwe. Kandi naaba nkiri aha, naaba nkiri aha, tihaine orikwija kubaganzya naaba nkigizire nta? Mukama abampeere omugisha, nimbashaba akaruuru kaanyu, kandi nimbashaba akaruuru ka Purezidenti Museveni kandi na nrm ahabw'okuba etukwatiireho munonga. N'okusiiba ninza kujuma abu nyesimbire nabo. Aa, nyowe tindikubaasa, wahurira haine ou naagamba? Ahabw'okuba tindikubamanya, niinye ndikwemanya niinye. Naayehandiikiise. Aha noohareeba? Ogu n'owa Rigo kandi. Abantu mwena abari aha muhumure, akokunywa akasoda, amaizi biriho, kwonka omu buteeka nitugira.